Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, depending on your time zone. It's your favorite girl, Marions TV. Yay! What's up? Is another episode of going to the market to get something, country people. All right, for people who just dey join us, welcome to our page. This is Marions TV, your number one online TV, wey dey carry the tori come your doorstep, blogging, advertisement, promotion, birthday shout out, etc. Whatever you want, anything that concerns media, just carry am come our doorstep. All right, make I go back to wetin carry me enter here. Shebi dey see this cassava? Oh yes. As I see this cassava, country people, I shock because I be like, oh, so cassava dey, country people. The place wey my ogbonge people carry me enter like this, I shout because I see African food stuff. All right, before we dey go ahead, make we go to where the thing begin. The place where the thing begin. Na this ogbonge sister wey dey celebrate her birthday. We go the same church. Today is her birthday, so they come talk say make we celebrate her. We come dey sing for her happy birthday. Make I increase the volume small. So it's here we dey sing for am. Happy birthday to you, our Filipino sister, country people. Today is her birthday. Happy wonderful birthday to her. Long life and prosperity. Yes, country people. All right. And this one na for church, oh. Na after church service, we sing happy birthday for this ogbonge sister. Now, country people, these people na my church mate, people wey me and them dey worship the same place. As if you say Catholic church, e far from my area, you understand? So I say make I dey go the one wey dey close to me. All of them na church. So now say na one God we dey serve, country people. All right, now as we don dey sing the happy birthday finish, you come still sing another sweet song. This ogbonge song na men dey always sing am. E get the day wey be say na sisters go sing, the day wey be say na brothers go sing. You know, like kind of a Nigeria special number, you know, call it special number. Yeah, wey be say e get the day wey be say na men go sing, get the day wey be say na ladies go sing, you know, like that. So that is what we are doing here, worshiping the Lord Almighty. All right, country people, as e be say Catholic far from me, I don be talk am before. I say e far from me, Catholic church far from me. So the one wey dey close to me, I dey always go sometimes, and sometimes I go Catholic church also because it's very far from me. So you know, if you say na Muslim country, the Muslim people full here. As far as say na Muslim country, so no be say Catholic church no dey, e dey, but the place wey e dey, e far. If I tell you how much I go spend, if I calculate am for naira, go that place, you go shout. No be say I no dey go, I dey go, but yani, the time wey enter, I go go. All right, we don go market, country people. So make I gist una for this market like this, we get African food stuff for here. Yeah, African food stuff full for here. This one no be say I no see. E dey. The problem be say where you go get money, buy am. You know, they get African market, but this one no be the African market. This one na general supermarket, like Nesto Market, Lulu Market, wey be say people fit enter, buy wetin they need, beverages. There's some African food here, you know, but e cost well well. The matter be say whether you get money to buy am. So if you're thinking of relocating to any country that is not in Nigeria, just, that's not Nigeria, sorry. Remember that you just have to get ready for buying things in high cost prices, like buying things that you know say normally the price for Nigeria is small. As far as you travel, the money go increase ASAP. African market dey, but the money is too much where we dey cover cost. So you go just manage the ones wey be say you see where your money reach. Like if you check now, you go see cassava, you go see corn. This my Nigerian brother dey greet me, talk say like wetin I dey do, say make I put am for my video, make I tell am my handle. I tell am say my brother, even this India people sef, they come dey look me. They say, "Oh, we like what you do. Oh, you do vlog?" I said, "Yes." They say, "Oh, wow, nice. We love it." Country people no be small. Anytime wey they see African people, na so they dey look us. You know say we fine well well. All right, back to wetin we dey talk. Just get ready in buying things that are more costly, like things wey be say e no cost for Nigeria. I don be talk that one before. Number two, just dey ready say you go dey meet all these white people, the ones wey from Philippines, China, India. They all go tell you say, "Oh, we like you, I like you, I like you, I like you, I like you," full their mouth. Just sha dey careful. Anyone wey you wan fall enter their hand. All right, country people, una well done o. Make I go find wetin I dey chop, country people. All right, we go. I go gist una about wetin dey happen for Nigeria later. Eh? For now, share this video. Don't forget to follow us, comment. I love it. We love you.